Мила. Ку-ку. Где Ляля? Лялик что? Давай, катай ее. Катай. Мила. Мил. Ку-ку. Мила, текста. Юрну кирлӗ, уна юр кирлӗ. Мила, ку-ку. Ку-ку. Волга. Санаторий Волга. Акҫак санаторий Атӑл. Атӑл хӗрринче. Пӑхмалла кунта. Ку хула. Самара ку хула пирӗн. Он вылять ман хӗрача. Мелиса. Манӑн хӗрача пӗчӗккӗ. Питӗ килӗшет ӑна юр. Ҫӳрет ман хӗрача пӗчӗккӗ. Вот Юрӑна кирлӗ. Килӗшет, а? Хоть киле искай, Юр. Мила. Каллех унта каять. Мила. Мила. Мила, ку-ку. Мила, ку-ку. Ляля илет. Юкни.